Opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours, GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Magpartisipar, asin magkapot, tanganing maintindihan. Gunyan, uya, ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez, asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours, GB. Bakit daw siya nagdurusa? All rise. Di niya ginawa. Court is now in session. Silence is hereby ordered. Na mga ikapiling niya. Sergeant at Arms, Awa at anak. maintain peace and order while the court is in session. Namumuhay ng tahimik sa isang munting tahanang may tuwa. Counsels for both the prosecution and defendants, Ang paratang sa kanya. acknowledge your presence. Siya daw ang may sala sa isang krimen. Sa pangarap po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, Radio Station DCGB-AM, ini po ang sa indong special na programa Katulad kada Sabado. Legally Yours, GB. niya ang magduran. 23 ngunyan kan Enero taon 2021. Mag-iriba-iba kita sa kod alas 12 ang pagkaudto. Di ba't ang bata? Tanganing maaraman niya to ang manlain-lain na probisyones kan man iba-ibang leyes na tanganing iyan ang satuyang masabutan, magamit niya to sa oral daw na pagbuhay-buhay para sa satuyang proteksyon kan persona niya to pagka-persona. Imaging kan satuyang mga propriedad, iyan pagrespetar man niya to kan derecho asin propriedad kan satuyang kapwa Pilipino. Ang bitayan. Sa laog po, po ko mas ameno sarong oras, pwede ka mong magpartisipar. Paano Kung may mga kahaputan ka mo. na siya isa dayang wala? Diyan po sa chat box kan sa muyang official Facebook page, pwede man sa DCGB News Online Worldwide. Good morning from the Philippines. Alam Or sa sakuya pong cellphone number 0961-759-0888 sa smart. That's 0961-759-0888. Sa Globe naman 0926 niya 0156-020. That's 0926-0156-020. ang kasalanan. Igo po, kita nin manlain-lain na porsyon kang programa, maaraman niya to na Siyang saksi. dapat niya itong maintindihan. Nakaalam. Kasabay na niya tuungon niya sa tuya pong panyero ng bayan, ang resident attorney po, kan DCGB-AM. Nasa linya na po, ako po palantabi, si Pio Fernandez. And syempre, nasa linya na sa tuyang resident attorney, si Attorney Giselle Basanta. Attorney Giselle, welcome back giraray sa programa. Good morning po. Yes, Pio. Good morning sa imo. Siring man, Diyos maray na aldaw sa tuyang mga parahinan nyo. Ngunyan sa tuyang edisyon na ini, kang Legally Yours, GB. Magma naman po kitang magirimanan sa laog nin sarong oras asin mag-aradal kan mga importanteng leyes asin mga termino na pwede tapong magamit sa oral daw tapong pagbuhay-buhay digdi po sa tuyang nasyon. Sabi ko nga ni po na igo nga ni kitang mga segments digdi sa tuyang Legally Yours, GB, asin ang enot na segment po iyo ang pagtataw nin legal trivia. Ang satuyang legal trivia po unyan, iyo ang mainit-init na issue sa academic freedom. Ano ba ang ibig sabihin kang academic freedom? Ini pong academic freedom, bali, bako siya definido mismo sa mga law books kung bako ini po tig-define sa paagi nin jurisprudence kang satuyang Korte Suprema. Sa sarong ponensya kang satuyang kataas-taasang hukuman, sa sarong landmark case iyo ang Garcia versus Faculty
Admissions Committee kang 1975, sinabi kang Korte Suprema as in tig-cite ninda po si Justice Frankfurter kang United States of America na ang academic freedom da pwedeng sumadahon. Sabiyon tangani po siya, i-quote pa po ang nakakagsa jurisprudence. It is the business of a university to provide that atmosphere which is most conducive to speculation, experiment, and creation. It is an atmosphere in which there prevail the four essential freedoms of a university: to determine for itself on academic grounds who may teach, what may be taught, how it shall be taught, and who may be admitted to study. Ibig sabihin po, ang academic freedom da po, nasa apat na freedom kang universidad. Sabi nga ni po, igwada po on academic grounds, pwede magdesisyon ang sarong universidad na haramon kung sisay sa na ang pwedeng magturo, kung ano ang pwedeng itururo ng mga subjects, paano ini ituro, asin kung siriisay po ang pwedeng makalaog sa nasabing eskwelahan. Base man duman sa jurisprudence na ito, ang academic freedom man da po kang mga estudyante na iyo ang nasa receiving end kang edukasyon dahil sindang nag-aadal, mainly iyo da ang diretsyo para ma-enjoy ninda ang mga nakapalaman ng mga diretsyon sa Bill of Rights kan sa tuyang Philippine Constitution. Arog po ka ng konsepto kang academic freedom. Ibig sabihin po, ang sarong universidad pwede nigaran ang sarong estudyante na makalaog sa sayang grounds, campuses on the grounds na pipiliun niya kung sisay sa na ang pwedeng turuan. Parte na digdi ang pagkakagi mga college entrance test. As in, sulamenting sa mga nakapasar sa na ang pwede sila magklase duman. Apwera ka, igwaman kung prerogative ang sarong universidad o kolehiyo na piliun kung sisay pa ang matururo duman sa saindang campuses. Particularmente kung sisay na mga professor o mga maestro ang pwede nidang piliun. Kaya kung ang sarong maestro na nagpipirit na magturo sa sarong universidad o higher learning institute na kwalipikado maray, overqualified pa nga ni, as in pigpipirit niyang magturo duman, alagad tigsasayuman siya kang committee, kang universidad na magturo duman, dahil niya pwedeng ipirit ang sa iyang sarili. As in man, ang mga universidad, as in mga kolehiyo po, ang may dikta kung paano ituro ang mga subject sa saindang mga campuses. Arog po ka ng konsepto kang academic freedom, sabi pa nga ni duman sa mga jurisprudence kan sa tuyang Korte Suprema, ang Korte day pwedeng idikta sa mga kolehiyo as in mga universidad kung ano ang nararapat na estilo sa pagtuturo ng edukasyon sa mga namamanwaang Pilipino po. Yan, ano po yan, tabi Attorney Giselle, applicable both sa mga public colleges o itong mga state universities and colleges, buda mga pribadang eskwelahan tabi? Yes, Ping. Covered niya po ang ini pong konsepto kang academic freedom. Covered kayo ng gabos na higher learning institution. Siring man sa mga nasa basic education as in intermediate education, sakop kayo ng academic freedom whether in public or in private sector po siya. Iyan, opo. Ibig sabihin, gabos po na nasasakupan kayo ng konseptong ini. Very well defined po siya sa satuyang jurisprudence. Kung magirumduman ta po kung dahi siya, di ba, pag dahi siya enacted as law, ang mga jurisprudence halik sa Korte Suprema, iyo po ang pigbabasaran bilang leye po. Kasi ang mga jurisprudence pa po, iyo po ang mga interpretasyon kang kataas-taasang hukuman manungod sa kung ano ang tama, kung ano ang leye po. Iyo. Di man palan iyan pinagdefinar maging kan mga diksyonaryo kan manunungod sa lay arog kan Black's Law Dictionary as in iba pang mga references kundi hinugot sa pag-interpretar kan academic freedom duman sa mga jurisprudence o desisyon kan Korte Suprema na ang mga desisyon kan Korte Suprema parte na yan kan lay kan Pilipinas.
Yes, Ping, particularmente nga ni pong pig-site naman sa tigsabi kong kaso, iyo po si Justice Frankfurter, sarong maestrado po sa US Supreme Court. Ini po si Justice Frankfurter, dati man kasing professor sa Harvard School of Law. Tigsasabi po kang Korte Suprema dahil may iwas da ang experience ni Justice Frankfurter, as in siya ang naka-come up kay ning konsepto kang academic freedom kung saan nga ni tig-delineate niya, as in tigpundar o pinagbungsuran kung ano talaga ining apat na freedom kang sarong universidad po, Ping. Mhm. Kaya palang tabi, Attorney Giselle, igwanin mga college or university entrance tests. Tayaon niya nakapalaman, saro sa nakapalaman, duman sa academic freedom, ang sarong universidad, be it public or private, igwaning diretsong tugutan kung sisay na ang pwedeng mag-eskwela sa inda, over. Yes, that's correct, Ping. Ayun. Kasi nga ang mga institution, sila ang mga educational institution, sila ang may poder na piliin kung sisay ang i-enroll nila sa indang mga campuses, sa indang mga eskwelahan. Pwera man kan dyan, Ping, para by Parallelism. speaking, Mhm. dahil ang sarong eskwelahan ang may poder para mag-accept ng mga estudyante, ang sarong eskwelahan man o ang institusyon ang may right na mag-confer kay merit o award sa sarong estudyante. Kaya nga ni po, kung magigiramduman ta po, may mga issue ba kang mga nakaaging panahon na ang sarong estudyante na naghihirit na tawan siya ma-confer siya nin Latin honors, ay dahil siya na natawan ki Latin honors kasi nga ni ang base sa Board of Regents o kung anong ang komitiba na may poder para magpili ki mga honor graduates, as in merit selection board kang sanong eskwelahan, tig-disqualify siya sa mga rason na base po sa guidelines kang na pinapautob kang nasabing merit selection board. Dahil nanggad siya pwede magpirit na magkaso sa korte na tawan ako ki onra, tawan akong magna cum laude o magna cum laude o summa cum laude kasi yawan man nga so general weighted average ko duman sa pinagtatalaan na mga panuntunan o guidelines sa pagtataw nin onra. Pero nga ni dahil may sarong ground na non-academic na binalga niya, pwedeng dahil siya ito itao. Kasi nga ni sabi ta, ang sarong higher learning institution, igwang right kung saan pwede o kung sisay ang pwedeng tauan kay merito o mga award o recognition. Mhm. Okay. So arong pala kayan tabi. So mainit baga paano o restore ni academic freedom because of the issue ngunyan sa University of the Philippines, tabi Attorney Giselle, po? Yes, Ping. Medyo mga mainit yung mga nakaaging aldaw ta arog po kan pigpipirit nila so mga na dapat yung accord. That's Naputol si Attorney Basanta, Maridayal Giraray kita tabi ta iyo bagaan ngunyan an saro sa mga istoryang nag-okupar kan mga bareta niya to ining sumanunugod sa University of the Philippines sa University of the Philippines bagan sabi kan mga nasa depensa breeding ground kan mga members kan New People's Army dahilan ta dyan tabi nagre-recruit asin sa mga ipinagtuturo dyan duman nagakaigwan ni fertile breeding grounds for yan nga ni na maging members kan CPP NPA dyan sa University of the Philippines. So that includes pala nito sa definition kan ining academic freedom tabi Attorney Giselle kung ano an ituturo, kung paano ang pagturo, sisay an maturo, sisay sa nang tuturuan, sisay sa nang tatauan ni nagkakanigong ondra asin reconocimiento tabi Attorney Giselle. Yes, Ping. That's correct, Ping. Okay. Sige, maliwanag tabi Attorney Giselle, taon-taon pakalis kan sa tuyang time check, Buda mga hanap buhay, igwa kitang tutukaran na istorya, itong tabi ito, Attorney Giselle, may mga propriedad bagang, halimbawa, pagrugaring ko,
na kung igwa nga halimbawa nga ako nin lote o daga o igwa ako nin negosyo or what ano pa man na napaduman sa ibang tao dahilan sa ibang pasistema. Kumbaga, bako itong sutamang proseso, igwa nin mga remedyo kaan palantabi, Attorney Giselle? Yes, Ping. Ano ta po, isadul ta po sa strato yung mga parehanan nyo kung ano ang pwede nindang remedyo once na ining mga propriedad ninda tig-possessed o inokupar nin mga ibang tao na bako man konektado sa tendang pamilya. Okay, Sa sige. paagi ng puwersa, intimidasyon o kaya pandadaya po. Yan, no, sige. I-explikar ta iyan, tabi, Attorney Giselle, ano, ibababa ko na ang telepono, tama, time check muna kita, buda mga mahanap buhay, digdi sa tuyang programang Legally Yours, GB. And then I'll redial po, mga tugang ang attorney ng bayan, si Attorney Giselle Basanta, pakaliis po muna kayo ni. Mientras tanto, oras Pilipinas, alas 10, okay, alas 11:26 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Dr. Aquino here with today's Ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mong makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit. Gusto mong makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit. Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kaping bay tama, itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap. Gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mix 10, gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butik at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pasapuhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas pack, only 1050 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Alam, Diyos na rin ang siyang bahalang. Court is back in session. Silence is hereby enjoined. Counsels for both the prosecution and defense. We now return back to the case. Igi pa no, madagog na tabi kita ngunyan sa satuyang panyero ng bayan, sa satuyang resident attorney po kan DCGB,
si Attorney Giselle Basanta, importanteng marhay po ini, dadadangugon niya to, ang mga pasistema kung papaano, ang mga dapat niya itong gibuhon na remedyo legal sa mga propriedad na nakuha sa saindong pagrugaring na medyo sala po ang pasistema kan pakakuha. Attorney Giselle will be listening. Please go ahead po. Yes, Ping. Balik na po kita sa tuyang pangduang kabtang kang sa itong programa. Sabi nga ni kanina ni Ping na ang tutukuran to po yung mga remedyo legal sa oras na pig-possess nin ibang tao ang sa tuyang mga pagrugaring. Enot-enot na po sa tuyang pong tawon ninduan kung ano ang ownership o pagsadiri ng propriedad. Ini po ang independiente o matalingkas na diretsyo ng sarong tao na ma-enjoy ang paggamit, asin ang pagkontrol digdi. Ibig sabihin, igwa siyang right to possess, right to the beneficial use, and right to dispose, asin man ang right to recover. Ang tutukaron ta po iyo ang right to recover kang mga propriedad na nakuha nin ibang tao sa iba-ibang sa arog kang sa mga unlawful o unauthorized causes. Inot po digdi, ilingon ta po kung ang sarong propriedad considered as real property o personal property. Bali, ano nga ba yung real property? Ang real property da po, specificong pinag-define sa tuyang Kodigo Sibil na real rights or interest in a thing na considered as karamihan po digdi adhering to the land o iyo pong mga kalupaan o daga. Asin kung ano ang nag-adhere digdi, specific po man po siyang dinefine. Digdi po sa programa sa tuyang tutukaron lang po ang pinaka basic na gagamit sa oral daw. Iyo po ang pagrugaring sa tuyang mga daga asin mga kaharungan po. Ini po considered as real property o immovable property. Mantang ang bako considered as real property o immovable property, kinukonsiderar po siya na personal property, arog kang mga auto, arog kang mga shares of stocks, arog kang mga dokumento, papeles, arog kang mga certificate of titles. Iyo po yan ang mga personal na property. Halimbawa po, kung ang satuyang mga personal property, arog kang auto, kinuha sa tuya, unauthorized nin sarong tao, paano to po inibabawion? Ang magiging remedyo tapo digdi is to file a case for replevin o babawion ta ining personal property na ini sa paagi nin pagsangat ning kaso ning replevin. Ano nga ining kaso ng replevin? Ini pong kaso ng replevin is sarong action of reconveyance para mabawi ta po ang possession ta digdi sa satuyang property. Halimbawa po si Chukmani, may sadiri siyang auto. As in, bigla na siya na ining kinuha ni John na dahing pasabi-sabi. Paano niya ito mabawi? Di ba po, base sa satuyang lay, dahil kita pwede maggamit ng puwersa para lang bawiyon ito. Kundi, kay puwanta mag-resort sa mga legal means. Particular digdi, iyo po ang pagsasangat ng kaso sa korte. Ngunyan, ining kaso po yun, tigsabing replevin. Duman po sa kaso, i-allege mo po ang prior possession duman or ownership, as in, i-allege mo man kung ano yung mga facts may kinaraman duman sa biglaan na sa ng pagpua. Unauthorizedly ni June sa propriedad ni Sir Manny. Iyo po tabi attorney, araw kayo ni. Magayon itong ehemplo mo. Halimbawa si Manny Tutanye, so sa kuyang kapartner ko niyan, sa tuyang kapartner sa technical control, igonin sa diring kotseng Lexus, yugun moan. Manuel Tutanyes, the man from Barcelona, may sa diring Lexus. Yan. Kino ang bigla man ni Junapolis. Nadaing ko, basta pinaandar, kino gigamit na tulong aldaw, patnal daw na. Ngunyan pala Attorney Giselle, day pwedeng person yan na bawion ni Manny tabi, attorney? Iyo po tabi Ping, kasi day pwera na lang kung yung pagkuha kang property ito nasa ampang niya, kapot-kapot niya mismo yung yung Lexus niya, siya mismo ang nagdadala kay ito, tapos persahan
kinuha ito ni June. Kung sa araw ka na bagay, pwede niya po i-depensa yung property niya, as in that would constitute self-defense. Pwede siya mag-use ng puwersa. Pero kung ang facts nagsasabi na Lexus nakagaray lang sa luwas kang harong niya, as in bigla na sanay ning kinuha, pwede po siya mag-file either criminal case or replevin lang. Depende sa mga facts na naka-obtain duman sa particularmente insidente. Pwede siya magsangat ng kaso kriminal as carnapping. Pwede man siya magkaso nin civil replevin provided na yung facts nagwa-warrant na civil case rather than criminal case. Iba palang tabi, attorney, because sa samuya ng mga ordinary lay people, kung ko ito, kutsi ko ito, bawiyon ko sa kuyaan, kinuha mo sa kuyaan, o niyan restro sa kuyaan. Day palang pwede, attorney, ang sistema palang magkaso kalagod kriminal or kaso sibil, itong replevin or kaso kriminal. And in the meantime, halimbawa, sige dalagan kan kaso kriminal or itong kaso sibil, kutsi, pwede gamito ni John. Kung mababawi pala dito tabi, attorney. Yes, Ping, pero may mga remedyo po dyan, Ping, ang batas na po. Kaya nga ni po, tig-encourage ang mga ordinaryong namamanwaan na daininda ipagkag ang batas sa kamot ninda. Kaya nga ni po, mas maray na isaangat ang kaso sa korte. Either kaso kriminal o kaso civil. Kaso kriminal yung karnapping nga ni po. And then kaso civil, kung may right man duman sa property si June, halimbawa ngayon naka-chattel yun in favor kay June kasi siya nagpautang kang pagbakal duman ni Chumani, di sa araw kay itong sitwasyon, kaso civil yun, more than criminal case. Iyo po. Kay rakman ni Manny halimbawa itong kutsing itong Lexus, talagang pinagala niya man, binakal niya sa sa diring kwarta niya, daining kung ano pa man na nakatakod na obligasyon, responsibilidad niya, pagkakautang na pighulugan, kas itong binakalimani. Ginaray sa iyang atubangan kan mansyon, tanag idali, maihingo na sa laog. Pagbalik niya, kinuha na ni John, utubagan niya, kinuha ni John, pigdro man na dahil niya pala nito basta mabawi, tabi, attorney. Dahil niya ito pwedeng basta-basta na sa nang bawion kung wala man na nabasihan na nakakomiter ng krimen si John. Na magiging constitutive sa sarong hot pursuit o mag-agi siya bagaduman sa mga instances kung saan pwede ang warrantless arrest. Pero halimbawa, di pagluwas ni Manny na nakaihin na, ay sa auto ko na may nakahiling, bagang sir kinuha ni John, pasiring duman. Pwede nga mapod si Manning police, hanapon tayo ng kotse kong Lexus araw kaning kolor. Pwede niya yun pwede niya yun gibuhon. Pwede niya yun gibuhon kung talagang krimen yung halimbawa kung ang sarong fact nagsasabi na through lawful means man, kaso nga ni dahil siya tinawan in tamang due process duman. Hindi more than anything else, civil case yung dapat na isaangat na kaso. It's example na tigtao ko nga yung chattel na pabor kay June. Na working encumbrance o kumpanya ni June duman, as in nag-delay nin 30 days si Chumani magbayad ki hulog duman sa Lexus di naputol na. Takon ko ang magapaano, aram nindo propriedad ko yan ito pala pa sistema, propriedad ko yan, bawiong ko tulos. Pwede dumang sa hot pursuit. Pero kung halimbawa, mga 3 o 4 na aldaw na, nadain na kukuha. Tapos, sinabi na sana ngayon ni John na unin na ngayon sa auto, ako ba ngayon so nagkuhan kayo ni sa pag-utang mo, ako ba ngayon so nagbabayad kayo ni kuhan, dahil mo ko nababayadan. Pwede palang iyan, marit o replevin, civil case na sana. Pero kung itong suhat pursuit, automatic, pwedeng bawion tulos tabi, attorney, may kaibang otoridad. Yes, Ping. Yes, Ping. So long as na dahil niya tigkag to batas sa kamot niya, iyo baga po ang espiritu kang katuyang mga leye na dapat ang mga tao dahil ipagkag ang batas sa kamot niya, as in,
hayaan po ang mga otoridad at ang mga korte na magdesisyon Di para sa mga bagay-bagay na yan po. pwedeng mag-apod ng pulis, tabangi, tanahiling ito kan pagtaraning, mairiba kami, distigos ini. Mantang kasubago pa sana 10 minutos pa sana nakalis, pwede hat pursot, pwedeng mabawi tulos iyan. Pero kung halimbawa, naglis na tulapat na aldaw, dahil na kukua. Tabi attorney, tapos may nakaunambit, kinabaga ngayon ni June, si June nga, nahiling ko ngayon mismo. Dahil na pwede itong hat pursot. Dahil na po pwede itong hot pursuit asin kay po niya po mag-file either regular filing nin karnaping o kaya nin replibin. Ayun. Pwede siya po magpili po duman sa duwa. Pero ang di ba mas may urgency ang criminal case. Most likely na ma-file si Chukmani kang kaso kriminal. Iyo tabi ato. Arong pala naan kaan. So, pero pigihiling ko tabi ato. Sorry for the insistence ano. Pigihiling ko gari makahirak kimani. Ako ang lawful owner halimbawa ka ito. Kaya lang, day ko basta-basta outright mababawi. Gari na didepensahan lugod. So naghabas si John halimbawa. Ano? Igwa man po igwa man po siyang diyan remedy. Halimbawa kinuha yung property niya. Once na nag-file na siya ng case sa court, di pwede po siya mag-file ki injunction na o kaya nin writ na i-put under custodial legis yung property kasi ma-deprive siya. Magkakaigwa siyang grave and irreparable injury. May kinaraman duman sa unlawful possession na ginigibo ni June duman sa iyang mamahalin na sasakyan. Within 10 days, according to the rules, pwede siya po mag-file within 10 days ng mga injunctive relief. Na po mantulos itao once na mapahiling niya ang clear ownership to that thing o yung mamahaling sasakyan po. As in itatao man po yan kang korte after summary hearing po duman sa tig-agad niyang injunctive relief. Ay igwa pala ning arog kaan injunctive relief. Isumitir gabos na dokumentos, ebidensyas, kung igwa pang mga testimonya, pwede i-file yan sa korte. Dadangugon kan kortean magidibong narado, if it so warrants, ibabalik tulos ang auto kimani. Yes, pwedeng ibalik tulos, pwedeng under custodial legis, o kaya pwedeng ang tawag ki injunction order na dahil mo paggamitin yun na property niyan, as in magkaigwanin trial on the merits sa kaso. Usually kasi yung mga ganitong mga cases na ini summary in nature, as in nadedesisyonan sa madalian na panahon. Naihapot ka na attorney ta, kadakol ko niya ng uso ba sa to, so mga motor, inihemplo talang kotse, ini-applicable maski sa mga motor tabi, digdi sa to, kadakol ka nawawara, tabi attorney? Yes, Ping, dakol nawawara, depende kung inabas o kaya kinuha kang mga kumpanya na nagpapautang in installment kay ini yung mga rent to own bagang hulugan installment o mga hulugan na mga motor tigulugan ng mga motor tigbabawi bagayan once na day ka nakahulog ni pirambulan 3 to 4 months siguro. Iyan di iyo tabi magayon nasabutan mi. Sige, go ahead pa tabi attorney, go ahead po. Now naman Ping, may kinaraman naman sa mga real property ini mga daga, mga pagrugarin tang mga daga. Kung na possess o na dispossess ang sarong tagsadiri nin daga, ano ang sa iyang pwedeng ikaso? Depende yan sa oras kung kaso rin na siya na dispossess. O kaya depende man yan sa mga facts na may kinaraman kung pinasubli niya ang lote niya o kaya pinaarkilan niya ang lote niya. Now, may kinaraman duman sa na-dispossess siya by means of force or intimidation or pandadaya o stealth. As in, alimbawa nga si Chukmani may iwas na lote sa Barcelona. Kasi nakatiwang man lang ini sa paginin stealth o kaya nagsaglit si John duman para magtugdok nin sa iyang bahay kubo as in binakuran niya ini. Ano magiging remedyo ni Chukmani? Yan. Diba? Siyempre, halimbawa duman sa pagkakataon na ito, kang naaraman ni Chukmani after pirang
bulan na araman niya, kinuha na, nagtugdok pa lang kay bahay kubo niya si Jun duman sa taga-akos na Barcelona. Ano ang pwede kong remedyo? Pag-arogan dahil yung occupancy ni Jun ay true stealth o kaya pandadaya o pang-iika para makatugdok nin sayang bahay kubo duman. Pwede siya magkaso nin forcible entry. Yan. Opo, forcible entry. Oo, action. Kumaga, ini mga remedyong iniping, tig klase, tulong klase, yung action interdictal, yung action publisyana, tapos yung action reinvestigatorya. Sa saron po yan, kung ipapakitang oras. Pag data natapos ngunyan next week, ngunyan matutok po kita sa action interdictal. Ini pong kaso nga ni po ni Chukmani, forcible entry dahil nga ni po na attend nin pandadaya. So pag anab ni Jun duman sa portion kang pagrugaring ni Chukmani. Diyan po i-allege ni Chukmani duman sa kaso niya na siya ang may-ari, siya ang nakapossess duman sa property ito. At in-allege niya man so pag-occupy o unlawful occupancy ni Jun duman sa property ito po. Inikap niya ngayon as in day ko aram-aram lamang bigla sana siya nagtugdok duman. Ngunyan nagdidemand na akong maghali siya. Usually, pag tarugay ng mga kaso, nag-aging unin sa barangay. As in, kayo po na, kung minsan baga po, nabibisay man po ini sa barangay. Tapos, kung dahil nagkabirisay sa barangay, then, siyempre, mahagad na certificate to file action. Yung certification kang barangay, iyon sa mga requirement bago ka makakaso sa korte. At naman po, siyempre, ini pong action interdictal summary ini madalian po ining kasong ini kaya pinagbubuhat kang late po na from the time of actual knowledge ni Chukmani sa dispossession kang sa iyang property within 1 year dapat mag-file siya nin forcible entry against June. Within 1 year lang po yan. Then siyempre kung ma-found out kang court na dispossess si Chukmani, i-reinstate siya sa possession yung property as in papalion, siyempre duman po si June. Now, ano naman po ang sarong aspeto kang action interdictal ining tig-apod na pong unlawful detainer? Yan. Ining unlawful detainer naman po, Ping, summary procedure man po ini. Kasi nga ni po, ang issue po digdi, yung possession de facto. O kaya, may puwan, may reinstate tulos sa possession yung lawful possessor o kaya may-ari kan sarong daga. Ano ba ining unlawful detainer? Karaniwang mga kaso kay unlawful detainer ay naglilibot-libot sa naduman sa konsepto kang lessor and lessee. Halimbawa nga si Chukmani may building sa ano nga ning lugar pa dyan? Ping sa Barcelona. Binanwahan. Binanwahan. Opo. Binanwahan, may siya, 3-door apartment. Sa sarong door kayo ito, nag-arkila si June. Opo. Ang arkila ninda, 1 year. From January 2020 to January 2021. As in, last week, nag-expire na. Sa expiration kayo ito, siyempre dapat i-surrender ni June ang peaceful possession kang nasabing property. Alagad, kumaga siya nag-comply, as in padago siya nag-occupy doon sa pinagre-rentahan niyang apartment na paglugaring ni Chukmani. Sa panahon pong ito na nag-expire na lawful possession niya kang lugar na ito, igwa ng cause of action si Chukmani na pahalion siya duman. Kasi bilang lessor, tigre-recognize ni June ang better right ni Chukmani. Aram mo, attorney, magayunon iyan na pinag-explicar mo na panduwa ining sumanagod sa mga apartment. Iyan applicable sa satuya ngunyan. Taigo ba ganing mga nag-arkilin harong ning apartment ngunyan? Ani ba? Harabo maghali. Harabo maski 2 bulang ka nagbabayad para taraman takana may mga singil ako sa imo. Dahil ka nagali. Pwedeng saraduhan ni Maniso apartment niya. Kandaduhan. Yaon sa mga gamit sa laog. Dahil napalaogon sa mga tenantes niya tabi, attorney. Saan ko na dahil nagbabayad? Pwede siyang, may right siya dyan. Pero dahil siyang right na i-preclude ang may-ari kung bako man stipulated naman na isusurrender agad ang
lawful possession, di ba? Sa arugan may mga konsekwensya man yan eh. Kasi dapat baga data pwedeng ikag ang batas sa tuyang kamot and let the courts of law decide sa mga disputes na rugbukaan. Kaya nga ni po kay po sa dulon sa tuyang mga parainan nyo kung ano ang sa indang mga remedyo. Araw kaya ni dapat ang gibo ni Chumani mag-demand ko na siya na mag-vacate si June doon sa lugar na ito. As hindi siya mag-demand, mag-file na siyang case. Against June. Duman sa case na ito, unlawful detainer, primary in nature, kaya po niya lang i-allege na igong kontrata asin yung kontrata nag-expire. Duman lang sa bagay na ito, nahiling na from time na day niya tig-surrender yung possession sa property ito, deprived na siya kang lawful possession. Siyempre, i-reinstate si Chukmani. Asin, mahali man talaga yung lesi duman. Arugan bagay na yan. May pang multifaceted kasi ning unlawful detainer. Ang enot yung tungkol duman sa pag-expire ng kontrata. Ang ikadua naman, yung halimbawa, si Chumani, igwa man lang girari na apartment, digdi sa Daraga, tapos si John, nag-arkila man duman sa apartment na ito. Dahil siya nakabayad na tulong bulan. Tulong bulan, dahil nakabayad. Si John. Pigiling ko paano kayo, hindi mantang sukaso, nagdadalagan, sige sana pala na pag-star kan na radyon duman sa apartment halimbawa. Mantang sukaso nagdadalagan tabi attorney, unlawful detainer, mantang sukaso nagdadalagan, pwedeng mag-star sana duman sa radyon, maski dahil magbayad, dahil pwedeng mapursigirin ni Manny, mali na kamo, aral sound mga gamit, dahil kung bayad, tulong bulan na, tabi attorney, pwede yan? Dahil man pwedeng dahil magbayad siya kasi pag dahil siya nagbayad kang sa iyang mga rentals, magkakaiguanin unjust enrichment sa part ni John against sa mga claims ni Chukmani. Kaya nga ni po, may apoy kang pagpapahali, perming may desisyon ng korte, may kinaraman sa rentals po as form of damages. Yung halimbawa, kung pirang bulan ka dahil nagbabayad kang rentals mo, i-adjudicate ito in favor sa kumbaga magkakaigawang money judgment laban kay John. Kasi ining money judgment na ini, igwa ining interest kung sapon kang decision kang korte base sa mga legal interest rates ko niya na nasa 6% per annum. Ay, igwa pala ng interest ang managod. Magayon nagsisiram attorney huron-huron ta kundi patapos ang oras. Ipadiretso tayo nita very, very applicable ini sa mga sitwasyon nag-aral kila sa harong, apartment, kadakol mo niyan, lalo ang mga, dahil na kumaname si mga, so, dahil na napapahali, nag-iriwal, matagas sunag ko niyan, so nag-arkila. Mario, sige tabi ito, ipagpadagos tayo ni sa masunod na Sabado, tawan ta ka muna ning, kumbaga, anong apudkan, sumatapos sa bagang kaso, attorney? Continuance. Continuance. I am respectfully moving for continuance, Your Honor. Motion approved. Magayon na istorya. Sige tabi, attorney, sa imong parting message for a while, go ahead po. Yes, Ping. Salamat po sa mga parinanyog niya to na nagsubaybay sa tuya ni sa log din sa rong oras. As in, mawat ko po na natawan po kamo nindit na knowledge may kinaraman sa mga leye na may kinaraman sa tuyang pagbuhay-buhay bilang namamanuwa ang Pilipino. Till next week po, padagos na po ining topic may kinaraman sa mga remedyo din sa rong possessor o kaya lawful owner din sa rong property. Salamat tabi, Attorney Giselle. Yan po sa tuwing Attorney Giselle Basanta, ang kumpanyero ng Bayan Resident Attorney kan PBNDC-GB. Till next Saturday po sa programang Legally Yours, GB. Sa indung nadango ang programang Legally Yours, GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado.